Atongoi ma ndĩni me mũamba na atetei ma haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumanĩa vanene kũvithũkĩwa kwa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua mũthenyanĩ wa ĩyoo kavindanĩ ka ũthaithi kanisanĩ ũmwe kũya Othaya kauntinĩ ya Nyeri. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmatũla mũtĩ vanene mũvea wa volisi kũtũmĩka kũtwaĩĩsya syĩko sya mũthemba ũũ na kũtĩsya atongoi ala mateũmĩkwata silikalĩ mbau. Angelina Mose ena maũvoo. Atongoi aa ma kĩndĩni me mũamba na makundi ma kũkitĩa haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmaumanĩe vanene kĩko kĩĩ kya mũthenyanĩ wa ĩyoo kanisanĩ wa ACK Othaya kauntinĩ ya Nyeri, vala maovisaa ma volisi manavalanisye ũthaithi kwa kwĩkya nzeve ya tear gas kavindanĩ kala ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũnavikĩte kũkwatĩanĩa na ene nthĩ kũtwaĩĩsya ũthaithi. Tunataka kuona action. Tunataka kuona action, na wale wote walioathirika jana warekodi statement pia, wasiongee tu alafu itoke. Tunataka warekodi statement, tutajua wazi mambo ya criminal haina limitation. One day, one time, somebody atakuwa responsible na tutaona matokeo. Kwa hivyo wasife moyo, na sisi tuko nao, na tunataka wale waliohusika wote wachukuliwe hatua za kisheria. We are really disappointed with such kind of acts, and we are yet to see how best the government is going to handle this case, because this is a clear case of impunity na watu kutumia nguvu za kimabavu, kutumia vitengo tofauti tofauti na taasisi tofauti tofauti vibaya na kuweza kujeruhi innocent souls like women and youth. Nĩmawete kana ũũ ti waĩlu na kana ivathũkany'o sya atongoi maũndũnĩ meũkonĩa ũteti iyaĩlĩte ũlikĩlĩĩlw'a makanisanĩ na nyũmbanĩ sya ũthaithi kana kwĩ ene nthĩ mate na mavĩtyo. Msikiti au nyumba nyingine za ibada, eneo zote za kila, yani, makundi, lazima lipawe heshima yake, watu wasivuruge na kuharibu mambo ya ibada. Twaomba serikali iheshimu nyumba za ibada zote. Twaomba serikali isijaribu kuvuruga au kuharibu na kuwatoa fikra watu ambao wamekuja kuabudu Mungu na wamekuja wataka amani, Mungu alete amani katika ulimwengu, wawe wao watafanya vitendo ambavyo kwamba havistahiki katika ubinadamu, havistahiki katika, yani, ibada, bali ni laana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yu nĩmakũlya maovisaa ma ũsesei maikaetĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũtwaĩĩsya syĩko itaĩlĩte, vala yu makũlya nyũmba sya ũthaithi ivikĩĩe kũnengwa ndaĩa ĩla yaĩlĩte. Kwa hiyo hatutaki ifikie tena 2027 tuone haya ikija. Tunataka yakome, ndio tunamwomba rais wetu Ruto ambaye tumemchagua sisi Wakenya, tumempa kura, angalie hili jambo. Na kama kuna mtu anajitwalia hizo mileage kusema kwamba atapata nafasi hiyo, tunakataa kama Wakenya. Na hatutaki kuona hata Mkenya mmoja amedhurika ama amepoteza maisha. Murkomen has failed, the Inspector General of Police has failed, and the area OCS where the yesterday's incident at Othaya took place failed. Ours is simple. If you cannot do your job, then vacate the offices and let those who can do that job better do it. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.